Bueno, mi gente, aquí estamos de nuevo. Nos queda el último drive de los 33. Continuamos el procedimiento. Le damos a actualizar. Esperemos que sea IC2 el audio de sonido. Si no, tendremos que descargar el controlador por el nombre de creador de la máquina. Miren, ya cogió el sonido. Ya ustedes pueden ver. Aquí ya tenemos el sonido. Podemos saber que es el driver del equipo. Ese es el driver del equipo. Y así podemos instalar los sonidos, mi gente. Ya ustedes saben. Compartan, suscríbanse y denle like.